kita akan melihat pemain Tisa karena udan angin ribut halilintar ditinggal sih ora tak mulai jadi kita lihat saja. Ayo guys ke belakang. Ayo ke belakang. Enak ya. Kayak nih gua. Saya pakai yang cepat ini. Tidak bisa dibalik di kameranya. Sampai bisa kameramu. Mana? Guys, kita ke belakang. Acak lagi guys. Awas loh. Rano. Ora patrak. Gabiku ternyata kebas. Ini bukan teles lagi. Ini sudah kebas lagi loh. Itu lihat kakimu. Wow. Ini kok mbane ya, An? Enggak. Ya iso cuma panas. Terus jalan? Iya. Ya Allah, delaan tabes. Yuk, siapa tahu sensor ada apanya itu tadi? Kotang. Siapa piye? Siapa nakokne kelengkeng? Sebentar, mau tak balik kameranya. Ini lanjutan tadi. Piye mau apa, Mang? Yang mau lihat buritan. Ini kelengkeng. Besar mengembang. Ini apa ini? Ini aduh kudanan katanya. Ini ada tali. Ini dilaku ki orang pernah beritan kene iki. Iki ndak kok itekan. ASMR. Wow. Ini ada tali. Sawah tenan. Yes, biasa yo ngene iki yo. Ya sing duwe yo duduk aku. Arepe sombongnya bisa kudanan iki lho kene. Aduh, aku ketampan nih loh. Ma. Aduh. Kok aneh keren. Kenapa? Yalah. Maaf ya, enggak apa-apa. Iki gede iki sok tenan. Iki ngene iki sapa sing ngecor ngene iki? Banyu ki lho. Ayah nyatu yo ning kono. Kuwi anak banyu nih tadi. Buaya nih kok. Kok api ya? Kuwi lho kena tinggi rebuk ning kono cah, delokan to. Langsung nyemplung. Kena tinggi rebuk. Ya Allah. Seru, ayo mancing ning kene. Jerekmu sini gurame. Ya ndek tulis tak gurame. Sempre ae karagam lho, enek wong ketok. Tunggu. Iya. Iki pawenan ning kene bisa. Aku kayak pernah masak ning kene, guys. Goreng apa kae? Goreng tahu kres. Lah, geni kok kene. Panik ya ndak sih biasa ya. Iki apa iki? Mongetan.